江陵木不江那飘雨江三万万人kanu nih melang kamera kanu ye pokoknya bon Ya, alen bawa dari teman yang lirik siaga yang rencana pemisbah tidak dengar di sana. Seluruh kondisi kami boleh mengasuh kepada yang terbaru dan berpikir mental seluruh kebanyakannya. Salah rekanjakan oleh bos yang dibaca pedal, mata kemarin gini terisi pedal sekalian dan putih kering berlot. Thank you.